Við ætlum að færa okkur yfir í menningarmálin hérna í föstudagsþættinum en listsjóðurinn verðandi styrkir listafólk til listsköpunar í menningarhúsinu Hofi og samkomuhúsinu og hingað til mínir þar komnar Kristín Sóley Björnsdóttir sem viðburðastjóri Hofs og Díana Suess tónlistarkona. Við erum hjartanlega velkomnar báðar tvær. Takk fyrir það. Ef við byrjum hjá þér, Kristín, bara og segir okkur svolítið frá þessari viðburðaröð og listsjóðunum verðandi. Já. Listsjóðurinn verðandi var stofnaður 2018 af menningafélagi Hofs, menningafélagi Akureyrar og Akureyrarbæ og megin tilgangur listsjóðsins er að styrkja, eins og þú sagðir, ungt listafólk til þess að koma sköpun sinni á framfæri og koma sjálfum sér á framfæri þetta á bara þessum dásanlega vettvangi sem að menningarhúsið Hof er. Líka til þess að auka enn frekara fjölbreytni listviðburða í húsinu sjálfu. Og í ár þá ætluðum við í febrúar að vera með svona listahátíð yfir eina helgi, þétta listahátíð, en vegna samkomutakmarkana þá ákvaðum við að breyta þessu í listviðburðaröð, tilefni af 10 plus 1 árs afmæli Hofs. Og það gengur svona vel, við erum búin með 3 viðburði og semst, þrenna tónleika. Og þetta eru mjög ólíkir viðburðir allt saman sem er mjög skemmtilegt. Þetta er djass sem að Díana mun segja frá aðeins á eftir. Pop og klassískir tónleikar, dansgjörningur, tónlistagjörningur og margt fleira. Já. Og gaman líka að sjá tengslin við þá nemendur sem hafa bæði útskrifast úr tónlistaskólanum á Akureyri sem hafa sótt og er að koma sér á framfæri og stíga svona sín fyrstu skref. Já. Þannig að hérna, þetta veita gott. Heldur betur, þetta er gríðarlega fjölbreytt og skemmtilegt og Díana, þú allar að vera með tónleika í næstu viku, miðvikudaginn 16. júní. Já, klukkan 8. Klukkan 8 í Hofi og hvað ætlar að spila? Þetta nú fyrsta lagi ótrúlega flottir tónlistamenn sem þú ert búin að fá með þér í lið. Takk, það er mitt. Ég ætla að spila líka lög sjálfur sem ég var að gefa út nýju smáplötunum mínu, Winter Lullabies, sem ég líka fekk styrk í veturinn frá Akureyrarbær. Já. Og þetta er fyrsta sjans að gera þetta live í tónlistum. Já, það er náttúrulega ekki fengið að spila út af þessum við erum í gangi. Og eftir þetta við ætlum að halda áfram með svona mjög romantisk jazz. Það væri líka jazz klassisk lög og líka eitthvað sem er gleymt og líka framflutningur á eitt lag sem við vorum að semja saman með trommuleikari Yngvi Rafn Yngvason. Já, einmitt. Og sjá, það er Kjartan Valdimarsson með píanó og Pálmi Gunnars, já. Kontrabassi. Já. Ég held að þetta væri eitthvað skemmtilegt. Já, þetta er stórskota lið í hljómsveitinni. Mm. Og Yngvi á trommur, ekki satt, sem að þú samtir þetta lag sem þið ætlaði að frumflytja. Já, lag heitir Þú og þetta var tónlist eftir hann og ég gerti textina. Já. Þetta er ótrúlega spennandi. Var ekkert mál að velja lögin í svona program? Já, þetta var, jazz er svo stort, en ég er alltaf með eitthvað tilfinning sem ég á sjálfur. Já. Og svo var eitthvað sem ég var búin að syngja fyrir nokkrum árum. Og það er líka eitthvað lög sem ég er aldrei búin að syngja. Þetta var svona sem ég langaði að fá, eitthvað sem ég veit mjög gott og eitthvað sem væri svona challenge. Já, þetta er ótrúlega spennandi og verður gaman að heyra þennan tónlistarkokteil á miðvikudaginn næsta. Og fólk náttúrulega getur orðið sér út um miða inn á mag.is. Svo því sé haldið til hæg og hvað, svo eru sko, það eru 9 viðburðir eftir, þannig að þetta er hvergin er í búið. Nei, þetta voru sem 12 styrk þegar og 3 þeirra hafa þegar haldið sína viðburði, tónleika, og 9 er eftir og í næstu viku er svolítið skemmtilegt að segja frá því að það eru sem sagt, tónleika Díunu og svo Birkis Blæs sem að báðir fara fram í svarta kassanum í Hamraborg og Birki Blær mun vera þarna með Eyþór Inga og Hreini Orra. Og hérna, svo bara á vikuna eftir, þetta er fer fram sem sagt á 5. dögum, nefn í næstu viku, þá er það miðvikudagur og föstudagur. Já. En svo verða þetta sem sagt 5. dagar
og við erum með kammerkórinn Bjargir sem er með sem sagt samanstendur af tveimur selluleikurum og einu fiðluleikara. Mhm. Þar á eftir eru svo aðrir klassískir tónleikar með Þóru Kristínu píanóleikara og svissneskum selluleikara. Og þá í rauninni tökum við smá hlé eftir þá tónleika sem eru í 1. júlí. Og byrjum svo aftur með krafti í ágúst, þá bjóðum við upp á dansgjörning og hérna, tónlistargjörning með drengurinn fengurinn. Og svo erum við með hérna, flygladúóið Sóley sem er þá með, þetta eru þá tveir flyglar, það verður mjög spennandi líka að fylgjast með því. Já. Og hérna, svo endum við á söngleik. Í september, þar sem að koma fram tveir leikarar, Rúnar Kristín og Viktoría Sigurðardóttir. Þannig að hérna, eins og þið heyrið þá er þetta rosalega ólíkir viðburðir og skemmtilegt emitt hvað þeir eru ólíkir. Mm-hmm. Þannig að hérna, fjölbreytnin er mikil. Mikil og þetta allir að geta fundið eitthvað við sitt hæfi. Já, akkurat. Og fyrir náttúrulega þá sem að vilja kynna sér þetta betur, þá erum nánar upplýsingar emitt á heimasíðun okkar, mak.mak.is. Og ég bara hvet alla þetta til þess að tryggja sem miða til þess að styrkja þetta unga listafólk okkar sem að gera þessa flottu hluti. Heldur betur, ég held að geta allir skrifað upp á það. Já. Og bara gott fyrir fólk að vita eins og sem ætlar að leggja leiðsina til Akureyrar í sumar og svona það sé bóðið að mæta á svona viðburði. Tala nú ekki um eins og í næstu viku þegar að verða júbilantar og alls konar. Akkurat, tilvalið að koma og kíkja á djastónleika og flotta poptónleika á föstudeginu líka. Já, heldur betur. Já. Og svo er náttúrulega gaman að segja líka frá því að hérna, kaffihúsið Bar var að opna í menningarhúsinu Hofi og það verður sem sagt opið í kringum þessa viðburði. Já. Þannig að fólk getur gert sér glaðan dag og fengið sér drikk og slíkt áður en að það fer að tónleika og jafnvel eftir það líka. Alveg borðleggjandi. Þetta er ótrúlega spennandi. Ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma inn í þáttinn og segja mig frá þessu. Bara gangi ykkur vel og sérstaklega þetta hérna í næstu viku. Þetta verður magna. Komdu bara í tónleikinn. Ég kem. Takk fyrir. Já, takk fyrir. Takk svo leiðis.